Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal kibru anapun utahe gumedhe fa innahu mongko stune kibir ku al khoslatu tingkah al muhlikatu kang binasaake roksan babar pisan. Kibir sombong adalah watak yang membinasakan diri sendiri. Amatas mau ana ta ora krungu sira qaulau ta'ala ing dawuh Allah Ta'ala aba wastakbar wa kana minal kafirin. Ini tentang iblis. Aba mbangkang sapa iblis, wastakbaran gumedhi sapa iblis, wa kana lan ana sapa iblis iku minal kafirin setengah saking wong-wong kafir. Iblis itu ana istakbara ana takabbara. Istakbaro itu minta dianggap besar, itu istakbaro. Minta dianggap besar. Ada takabbaro, takabbur itu takabbaro. Takabbaro itu berlagak besar. Berlagak besar. Betulnya enggak besar tapi berlagak besar. Istakbaro itu minta dianggap besar padahal enggak. Itu istakbaro. Ya, iblis ini minta dianggap besar. Dia sombong dalam arti minta dianggap besar. Karena itu dia merasa lebih berhak untuk dijadikan kekasih daripada Adam. Walaysa lan ora ana apa hadil khoslatu ikilah tingkah iku bimanzilati sairil khisali kelawan kedurukane sakwenehe pira-pira tingkah allati takdahu kang gawe cacat apa lati fi amalan ing dalam ngamal wa tadurlan larati apa lati bifar'in kelawan ibadah cabang. Ya. Kibir ini, takabur ini ndak seperti watak-watak jelek yang lain, nggak seperti sifat-sifat jelek yang lain. Kalau sifat-sifat yang jelek yang lain itu merusak amal dan merusak cabang ibadah, ya. Wa inna ma tadurru lan angin pestine melarati apa kibir bil asli kelawan pokok watak dahulan gawe cacat apa kibir fidine ing dalam agama wal etikad lan etikad. Kibir ini merusak pokok, merusak iman itu sendiri, merusak etikad itu sendiri. Bukan hanya amal yang dirusak. Kalau riya misalnya itu merusak amal, istiqjal, tergesa-gesa merusak amal. Apalagi kemarin itu yang disebut itu. Ya, yang lain-lain itu hanya merusak amal, merusak cabang-cabang ibadah. Tapi kalau kibir ini merusak etikot, merusak iman kibir ini. Wa idza qiyat lan nalikane dadi kuat apa kibir wa golabat lan nglindih apa kibir la tutadaraku iku ora den tututi, ora bisa den tututi apa kibir. Ya, kalau dia sudah menguat kibir itu dan menjadi watak yang dominan pada diri seseorang, ya tidak bisa ora ketututan, tidak bisa disembuhkan, sulit disembuhkan. Wal iyadu billah. Utawi nyuwun perlindungan billah kelawan Allah. Summa aqallu ma nuli paling sithike barang yahiju kang obah minha sebab kibir ala sahibi ngatasé wong kang anduweni kibir ala sahibihi ing ngatasé wong kang anduweni ma ya iku arba'un ana arba'u afatin ana papat pira-pira bahaya. Ada 4 macam hal yang bisa timbul karena kibir ini. 4 macam bahaya. Yang ini yang paling kecil. Ya, bahaya yang minimal itu ada 4. Ida utawa salah sisine
afatiku khirmanul haqqi kecegahe kebenaran wa amal qalbi lan wutane ati an ma'rifati ayatillah taala saking ngenali pira-pira ayat Allah taala wa fiha lan iku tetep ing dalam ayatullah ya ahkamullah taala utawi pira-pira hukume Allah taala. Dia tidak mampu mengenali, ya hatinya menjadi buta, dia terhalang dari kebenaran, hatinya buta sehingga tidak mampu mengenali ayat-ayat Allah. Ya, sementara di dalam ayat-ayat Allah itu pun termasuk di dalamnya adalah hukum-hukum Allah. Qala Allah Ta'ala, ketika Allah Ta'ala Sa'asrifu an ayatil ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Bakal ngenggoake sapa ingsun Allah an ayati saking pira-pira ayat ingsun Allah alladzina ing wong-wong yatakabbaruna kang padha gumedhe sapa alladzina fil ardi ing dalam bumi bighairil haqqi lan tanpa hak, tanpa kebenaran. Allah akan memalingkan orang-orang yang takabur di muka bumi ini ya, dari ayat-ayat Allah, tidak mampu melihat ayat-ayat Allah. Wa qala ta'ala ketika Allah Ta'ala kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbin kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ngenggoake saking ayat-ayat Allah yatba'u ngunci sapa Allah Gusti Allah ala kulli qalbin ngatasi saben-saben ati mutakabbirin kang gumedhe jabarin kang sewenang-wenang. Ya, Allah akan mengunci hati yang takabur dan semena-mena sehingga tidak mampu melihat ayat-ayat Allah. Wasaniyatu teka kaming pindho iku al-maktu bendu wal bughdu lan yo bendu kebencian dan kemurkaan Allah minallahi taala sayang Allah taala. Qala Allah taala ketika sapa Allah taala innahu la yuhibbul mustakbirin sedune Gusti Allah ku la yuhibbu la demen sapa Allah al mustakbirina ing wong-wong kang takabur. Allah tidak menyukai orang-orang yang takabur. Wa ruya lan den riwayatake apa anna Musa alaihissalam sedune Nabi Musa alaihissalam qolang ketika sapa Nabi Musa ya Rabbi duh pangeran kula man utawi sinten niku abghadu paling dadosaken niku abghadu khalqika paling dadosaken bendune makhluk panjenengan ilaika dumateng panjenengan. Wahai Tuhanku, siapakah di antara makhlukmu yang paling membuatmu murka? Qala dawuh sapa Allah man takabbara qalbuhu man yaiku wong takabbara kang takabur apa qalbu atine man wa ghuluza lan kasar apa lisanuhu lisane man wa saffaqa lan nyipetake ya. Nyiutake soman ainahu ing mripate man menyipitkan mata memandang rendah pada orang lain. Kalau memandang rendah pada orang lain menyipitkan mata itu tidak mampu, tidak mau melihat kebaikan orang lain, memandang rendah kepada orang lain. Safaqa ainahu wa bakhilat lan cetil apa yadu tangane wong tidak suka memberi, tidak suka berbagi dengan yang lain. Wa sa'alan ngelekake sapa wong khuluqahu ing akhlake pekertine wong pekertine man. Siapa yang paling dibenci Allah, paling membuat Allah murka, yaitu orang yang di dalam hatinya ada takabur, orang yang kasar lidahnya, ya, bicaranya kasar, suka bicara kasar, orang yang menyipitkan mata karena memandang rendah kepada sesama,
orang yang pelit tangannya, tidak suka memberi, tidak suka berbagi, orang yang jelek akhlaknya, jelek pekertinya, tidak punya tata krama, tidak punya sopan santun. Wasali satu kakabing telu, bahaya yang ketiga iku al khizyu, kehinaan, wan nakalu lan beban siksa fit dunya dalam dunya wal akhirati lan dalam akhirat. Bagian dosa, bagian siksa, ya, nakal. Ya. Jadi bahaya ketiga adalah dia orang yang takabur akan mendapatkan kehinaan dan siksa, hukuman di dunia dan di akhirat. Qala ketika sapa Hatimun Syekh Hatim Al-Asham rahimahullah, istanib ngedono sira ayyudrikaka ing yen to nemoni ing sira apa al mautu kematian ala salah saten ngatasi telu pira-pira tingkah, yaiku al kibri ing ngatasi gumedhe, wal khirsi lan lobo, wal khuyalai lan apa guguan. Guguan niku piye? Melete cara Jawa nek cara kene niku. Cara kene melete, guguan itu. Siapa yang bisa kayak aku? Ya guguan sedih. Ayo sini, siapa yang guguan, melete. Ya, guguan. Apa ya cara? Bahasa Indonesia itu sombong, angkuh. Ya jadi kalau kibir itu ada dalam hati, kalau khuyala itu dalam penampilan. Kibir itu sombong dalam hati, kalau khuyala itu sombong dalam tingkah laku. Kira-kira ngono lah maknane ya. Melete. Jangan sampai mati dengan ditempeli tiga hal ini. Artinya ya jangan hidup dengan tiga hal ini. Fa'inal mutakabbir apa kostune wong kang takabur kula yukhriju ora ngetokake sapa ora ngetokake hu ing mutakabbir sapa Allah taala Gusti Allah taala minad dunya saing dunya hatta yuriyahu sehingga ningalake sapa Allahu ing mutakabbir al hawana ing kehinaan min ardali ahli saing paling inane keluargane man wa khuddam hilan pira-pira pelayane man. Kalau orang itu takabur maka dia belum akan mati sebelum Allah memperlihatkan kehinaan di antara keluarganya atau pelayan-pelayannya. Artinya orang-orang yang ada di sekitarnya. Orang-orang yang berada di bawah tanggung jawabnya. Diperlihatkan kehinaannya. Wal yadubillah. Orang yang takabur itu nanti sebelum dia mati akan tampak di antara keluarganya atau orang-orang yang hidup di bawah naungannya itu ada yang hina. Kelihatan hinanya. Kelihatan kehinaannya. Wal yadubillah summa yadubillah. Wal harisu utawi wong kang lobo iku la yukhriju ora ngetokake ing haris sapa Allah taala min dunya saing dunya hatta yuhawwijau sehingga gawe butuh sapa Allah ing haris ila kisratin maring sak cuwilan panganan roti ya au syarbatin utawa sak ombenan ya. Walaya jitu hale ora nemu sapa haris masagun ing perkara kang den lek kang den ulu, sesuatu yang bisa ditelan. Seorang yang loba, yang tamak kepada dunia, dia tidak akan mati sebelum Allah menjadikan dia butuh pada sesuatu, butuh pada secuil roti atau seteguk air, dan dia tidak menemukan apapun yang bisa ditelan. Butuh tapi tidak ada. Aku tahu kelakuan menawa biyen aku nyerongot juga biyen menawa. Mungkin dulunya aku ini loba kepada dunia sehingga pernah mendapat cobaan seperti ini. Mungkin, siapa tahu, wallahu a'lam. Karena aku itu pernah mengalami punya duit
tapi nggak bisa makan. Sugih duit akeh aku. Mau zaman semono juru bicara presiden. Wah, aku juru bicara presiden, gajiku sebulan 2 juta. Masih ditambah apa namanya kupon bensin 300.000, kaya raya aku. Nah, suatu ketika karena juru bicara presiden, ya, aku ndak boleh meninggalkan presiden. Nah, pada satu Idul Fitri, ya, anak istri sudah kukirim pulang, tak terno mulih sik rene seminggu sebelum Lebaran, aku langsung balik ke Jakarta untuk mendampingi presiden selama Idul Fitri. Nah, Ramadan terakhir itu, ya aku terang-terang aja, senajan bojo ning Rembang, ya anak istri nggak ada, aku terang-terang aja, duit banyak, duit banyak ini, nanti kalau buka puasa jajan gampang. Nah, gitu itu dari pagi itu butuh ini itu mau belanja nggak ada yang buka, toko ora ono sing buka siji-siji, tutup kabeh. Mergo wonge do mudik. Toko sak Jakarta tutup kabeh. Ning pasar prei. Pasar ku prei. Wah, mateng aku piye iki. Bareng wis cedak maghrib, ya karena ndak bisa masak, mau cari makanan untuk buka puasa, warung ora ono sing buka blas. Tutup kabeh warung. Wah, mateng aku piye iki. Itu bisa terjadi. Punya uang, tapi nggak bisa makan karena nggak ada yang bisa dibeli, nggak ada yang jual. Wah, silo pesak kesik piye iki mubang Jakarta. Gak ono sing buka nganti dalu. Bareng wis dalu jam 09.00 jam 10 gak kuat iki piye iki aku karo anak buahku jenenge Antok iki. Enak gimana tok ini enggak ada tempat makan. Sudah coba kita masuk hotel aku. Ono hotel, mlebu hotel jenenge Hotel Arya Dutan. Sudah kita makan sini aja tok. Restorannya buka. Restorannya buka, mlebu restoran hotel, mangan hotel wong loro. Ya wong loro. Mangan niku wong siji sak manganan. Sak andekan wong siji 450.000. Wah. Padahal ya aku terima njupuk apa lah panganan hotel rumah saku wis ora iso ngalahno enake sambel terong. Ya njupuk panganan sithik 400.000 wis ora apa-apa ya ngere mangan ngono. Masyaallah. Lalu isuke untungnya ning istana terus untuk dum-duman nasi kotak iku lumayan iso mangan. Bariku terus presidennya kundur ning Jombang, aku mulai Rembang. Terjadi itu bisa orang itu cuma butuh secuil makanan bisa nggak dapat orang. Cuma butuh seteguk air bisa nggak dapat. Ya, kalau Allah menghendaki itu, makanya jangan main-main. Ya. Jangan nyerongot kepada dunia, jangan loba kepada dunia. Nanti dicoba seperti itu. Masya Allah, moga-moga di ngapura pengiran aku. Ya Allah, ya Allah, Insya Allah. Ya itu loba, hirs. Apa namanya? Loba itu bukan sekedar ingin yang sangat loba itu. Ingin yang sangat itu loba. Ya. Loba kepada dunia, loba kepada dunia. Ya, kalau loba kepada akhirat lain soal. Loba kepada dunia ini yang tidak boleh itu. Loba itu maksudnya loba kepada dunia. Naam. Ya Allah, ya Allah. Wal muhtalu ta wong kang gugukan iku la yukhriju ra ngetokake ing muhtal
sapa Allah taala min dunya saing dunya hatta yumarrighahu sehingga ngosok-ngosokake sapa Allah hu ing muhtal bibauli lan uyahe muhtal wa qadari lan kotorane muhtal iso ngalami wal iyadu billah wong nek mlete guayane goan dia akan mengalami satu ketika sebelum mati pasti mengalami dia digosok-gosokno uyahe dhewe digosok-gosokno ya teleke dhewe niku. Ada cerita itu orang jamaah haji kebetulan, jamaah haji. Dan waktu itu kan pelayanan belum begitu rapi sehingga ketika pulang dari Arafah itu macet, enggak karu-karuan di atas bis dan jalanan macet. Ada orang yang mulas kebetulan, kebelet beol. Mules jalanan macet dia tidak ada tempat untuk bar semana ngamuk nggak karuan dia karena rupanya dia ya mungkin orang yang berpangkat sih gimana mau semua orang mulai dari pokoknya ngamuk lah ngamuk nggak karuan akhirnya ada yang menyarankan sudah ini loh ada plastik ini udah di plastik aja nanti dibuang keluar. Akhirnya ngising nih gede plastik gede. Ya orang nonggon dia ngising plastik, terus ditaleni uang dibuat nih jendela ngono ae karo ini karena dia mungkin masih jengkel, buat nih jendela. Lah rupanya plastik ini kena orang, plastik kena orang. Lah kok ya dilalah sama orangnya dilempar balik ke bis, nggak tahu itu tadi kena siapa itu nggak tahu. Yang jelas itu plastik itu dilempar balik ke bis pas kena orang ini. Kok yang dilalah kok bisa terjadi begitu itu. Pas kena dia. Ya. Orang yang apa namanya? Apa bahasa Indonesia ini? Pokoknya orang yang melete itu dia tidak akan mati sebelum digosok-gosokkan dengan air kencing dan kotorannya sendiri wal iyadzubillah. Wal muhtal wakilan den ngendikaake man sapane wong takabbar kang takabur sapa man bigori hakin kelan tanpa hak iku auratahu bakal marisake hu ing hu ing man sapa Allah taala Gusti Allah zullan ing kehinaan bihakin kelawan temenanan ya. Man takabbara bi ghairi haqqin aurasallahu taala zullan bi haqqin ya ini soal persajakan. Jelas tidak bisa, tidak ada orang kok takabur bil haq itu enggak. Ya orang gini. Takabur bi ghairi haqqin itu takabur yang apa? Takabur yang tidak pada tempatnya. Takabur bighairi haqqin. Sebab mungkin bisa saja ada takabur yang pada tempatnya itu ada. Karena ada ungkapan begini. Ada ungkapan ya. Piye iku? Piye iku? At-takabburu alal mutakabbiri sedaqatun. Dia mengatakan itu. At-takabburu alal mutakabbiri sedaqatun. Takabur mentakaburi orang yang takabur itu sedekah. Ya. Ya. At-takabburu alal mutawadi'i humkun menakaburi orang yang tawaduk goblok. Orang tawaduk kok ditakaburi, goblok nanti kualat dia. Itu. Nah, sebaliknya at-tawadhu alal mutawadi'i shadaqatun. Tawaduk kepada orang yang tawaduk
itu sedekah. Tapi tawadhu alal mutakabbiri, tawadhu kepada orang yang takabur itu jubnun. Tawadhu kepada orang yang takabur pengecut. Padune wedinan. Jadi itu ada takabur yang pada tempatnya. Mentakaburi orang yang takabur itu sedekah supaya dia ingat, untuk mengingatkan dia. Naam, ya, barang siapa takabur tanpa hak tidak pada tempatnya, maka Allah akan mewariskan kepadanya kehinaan dengan sesungguhnya. Wal iyadu billah. Warabi'atu taibaya kang keempat iku annarun neraka wal azabulan azab fil uqbang dalam akhirat alama ing atase dasar barang ruya kang den riwayatake apa ma anallahu taala sedune Allah taala iku yaqulu ngendika sapa Allah taala iki hadis jenenge hadis qudsi ya. Kanjeng Nabi nyritakake dawuhe Gusti Allah. Itu hadis qudsi. Allah berfirman al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Al-kibriya'u tawi gumedhe iku ridai selendang ingsun, wal 'azamatu tawi keagungan iku izari tapeh. Izar itu sarung yang enggak dijahit, itu izar. Jarik, nyamping. Orang kalau ikhram itu kan pakai 2 lembar pakaian, 2 lembar kain. Laki-laki yang ikhram pakai 2 lembar kain. Nah yang dipakai di bawah itu namanya izar. Saat selembar kain yang dipakai, ya. Di bawah itu izar, yang diselempangkan, yang dipakai di pundak itu namanya rida. Ya. Apa cara Indonesiane nyamping kok? Ya. Sembah kono pokoke iku. Nek sarung kan sarung dhewe neh, sarung dudu izar. Naam. Faman mongko sapan wong nazain kang nyopot mani ingsun fi wahidin ing dalam salah siji min huma saeng karone kibriya wal azamah adkhaltuhu mongko nglebokake sapa ingsun ing man naro jahanam ing neraka jahanam. Barang siapa mencopot salah satu dari 2 itu, yaitu kibriya dan azamah, aku akan masukkannya ke dalam neraka jahanam. Ini firman Allah. Wal makna uta maknane ku annal azamata sedune keagungan wal kibriyaat lan gumedhe iku minas sifati saing pira-pira sifat allati tahtassu kang den khususake apa lati bi kelawan ingsun Allah. Fala yang bagi moko ora prayoga li ahadin kedue salah wong suwiji kuwi saliyane ingsun Allah. Ya. Kama annarida al insani kaya oleh setuhune ridae insan, ridae menungso, wa izarahu lan izare menungso iku yahtasudin khususake apa rida utawa izar bi kelawan insan la yusyaruku ora den sekutoni sapa fihi insan. Jadi namanya rida dan izar itu tidak bisa dipinjam-pinjamkan orang, maka ridanya Allah tidak boleh dipakai oleh selain Allah. Ridanya itu adalah kibriya, kebesaran diri dan keagungan diri. Nah, wa inna khoslatan lan setune sawijining tingkah tafutuka kang ngepoti apa khoslah ing sira ma'rifatal haqqi ing ngenali kebenaran wa fahma ma'ani ayatillah ta'ala lan mahami pira-pira makna ayate Allah taala wa ahkamihi lan hukum-hukume Allah taala alladzi huwa kang utawi
mahami ya utawi mahami ayate Allah iku alladzi huwa kang utawi mahami ayate Allah iku aslul amri pokoke perkara kulluhu ya sekabehane perkara iku tusbiru buahake apa tingkah apa khoslah laka kedue sira al makta ing bendu minallah subhanahu wa ta'ala sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya satu watak sifat yang membuatmu tidak bisa mengenali kebenaran, tidak bisa memahami makna ayat-ayat Allah dan hukum-hukum Allah, padahal memahami ayat dan hukum Allah itu adalah pokok urusan, ya, adalah hal yang mendasar, maka watak dan sifat seperti itu membuahkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wal khizya ya lan buahake ing kehinaan fid dunya ing dalem dunya wan nar lan neraka fil akhirati dalam akhirat. Ya, membuahkan kehinaan di dunia dan neraka di akhirat. Layam bagi ora prayoga li akilin kedue sawijining wong kang duwe akal apa ai yaghfula yen to lali nglalekake sapa akil an nafsi sing awake dhewe akil fala yuslihaha mongko ora gawe bagus sapa akil ha ing khoslah bi izalatiha kelan ngilangi khoslah bil hadari kelawan jogo-jogo wa taharruzi lan ngreksa wal isti'azati lan nyuwun perlindungan billahi saking billahi kelawan Gusti Allah mendalika saking mengkono-mengkono khoslah wa huwa utawi Allah jalla wa azza kang maha agung lan maha mulya sapa Allah iku waliyul ismati zat kang nguasani perlindungan wa taufiq lan pitulungan bimanhi kelawan kanugrahane Allah. Maka seorang tidak sepatutnya seorang yang punya akal melupakan dirinya, lalai terhadap dirinya sehingga tidak memperbaiki watak dan sifat yang jelek yaitu sifat takabur itu, menghilangkannya dengan menghilangkannya ya, berjaga-jaga darinya dan memelihara diri darinya dari takabur itu dan mohon perlindungan Allah ya. Naam fa'aza mengkau tawikiku ba'duma sebagian barang hadorna kang ngadirake sapa ingsun Imam Ghazali fi hadil hisali dalam ikilah pira-pira tingkah al arba'i kang papat minal afati saking pira-pira bahaya wa hasbul akil lan nyukupi wong akil wong kang duwe akal wa hasbul akili lan iku nyukupi wong kang duwe akal wahidatun tawi salah siji minha saing papat fadlan kelawan munjuli anil kulli saking sekabehane idza hamhau nalikane gawe prihatin hu ing akil apa amru qalbi urusan atine akil wa hamalan sapa akil an amri dinihi saking urusan agamane akil wallahu ta'ala Gusti Allah al-muwaffiqu zat kang paring pitulungan. Ya ini adalah hal-hal yang bisa diterangkan oleh Imam Ghazali terkait 4 bahaya itu. Ya, dan sebetulnya bagi orang yang punya akal satu saja itu sudah cukup menakutkan, nggak usah 4-4-nya, salah satu dari 4 itu aja sudah cukup untuk menjadikan seorang yang punya akal untuk takut menjadi takabur, untuk menghindari takabur sudah cukup, nggak usah 4, salah satu aja. Kalau memang orang yang punya akal itu memang sungguh-sungguh memperhatikan urusan hatinya dan memelihara urusan agamanya. Fa in qulta mengko lamun ngucap sira fa idza kana mengko nalikane ana apa al amru urusan bihadil manzilati kelawan ikilah kedudukan min afati hadil khisal saing pira-pira bayane ikilah pira-pira tingkah
wa luzumit tahaffudzi lan wajibe ngreksa minha saking hisol wala buddha mengko ora kena ora min ma'rifati haqiqatiha saking ngenali hakikate hakikate takabur ya hakikate takabur wahdaha iya ijene takabur ya fabayyan mongko mbok inggih nerangake panjenengan Imam Ghazali lana kedue kita zalika ing mengkono-mengkono takabur na'rifa supaya ento la ora wahdah ya ngene ya fa in kulta mengko lamun ngucap sira fa idza kana mengko nalikane ana apa al amru ulusan iku bihadil manzilati kelan ikilah kedudukan min afati hadil hisali saing pira-pira bahayane ikilah tingkah walau zumi ta'afudilan wajib ngreksa minha saking tingkah fala buddha mengko ora kena min ma'rifati hakikatiha saing ngerteni hakikate tingkah wa haddiha ngono wa haddiha lan batesane tingkah ora wahda haddiha batesane tingkah. Ya. Kalau memang ini watak ini apa namanya watak-watak dan sifat-sifat ini sedemikian bahayanya, maka penting untuk dipahami hakikatnya dan batasan-batasannya. Ya, maka kita mohon kepada Imam Ghazali agar berkenan menerangkan itu. Ya, babayen mongko mbok inggih nerangake panjenengan Imam Ghazali lana kedue kita zalika ing mengkono-mengkono tingkah lena arifa supaya yen to ngerteni kita kaifa ing kepriye atoriku ta dalan ila tahfuzi maring reksa bin anha saing tingkah. Ya kita mohon Imam Ghazali menerangkan semua itu supaya kita tahu bagaimana cara menjaga diri darinya. Ya. Fa'lam mongko ngerti sira anna fi kulli wahidatin ing sedune iku tetep ing dalem saben-saben siji min hasangi khisal kalaman uraian ya, keterangan kathiron kang akeh untuk setiap satu di antara empat watak jelek itu ada penjelasan yang banyak waqat asba'na lan tempat penus gawe warek sapa ingsun Imam Ghazali alqala ing ucapan ing penjelasan fihi ing dalam kalam fi kitabil ihya'i wal asrari lan dalam kitab Ihya Ulumuddin lan kitab Asraru Mu'alamatiddin wa nahnu utawi ingsun Imam Ghazali kunadzkuru nutur sapa ingsun hahuna ing dalam kene ing barang labuda kang ora kena ora min dikri saeng nutur ma wala yaqau lan ora tumiba apa alghina sumugih anu saeng ma. Kalau di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan kitab Asrar Mu'amalatiddin Imam Ghazali sudah menerangkan panjang lebar tentang masalah ini semuanya. Nah, di dalam kitab ini, kitab Minhajul Abidin ini, ya Imam Ghazali hanya menerangkan hal-hal yang apa namanya, yang memang yang pokok saja, hal-hal yang pokok yang ndak harus diketahui, yang harus diketahui, ndak bisa ndak. Fanaqulu mongko ucap supaya ingsun Imam Ghazali billahi taufik wa billahi taufik halu iku tetap kelawan Gusti Allah taufik utawi pitulungan. Imam Ghazali berkata, amal amalu anapun utawi angen-angen faqala mongko ngendika sapa aksar ulama ina akeh ulama kita rahimahumullah inna ustune amalku iradatul hayati ngarepake urip lil waqtil mutarakhi maring wektu waktu kang diakhirake yang diakhirkan artinya waktu kang suwe ngono ya waktu kang suwe ya. Ngarepake urip lil waqtil mutarakhi maring wektu kang suwe ngono ae mutarakhi itu artinya mutarakhi itu tidak segera. Tarohi itu artinya terkemudian, tidak segera. Nah, ini mengharapkan hidup yang masih lama, yang tidak segera mati, itu maksudnya.
Al-mutarohi kang isih suwe ngono bil hukmi kelawan mesthekake menginginkan hidup yang lebih lama dengan memastikan itu kasratul amal ya, yang disebut tulul amal ya panjangnya tulul amal ya, panjangnya angan-angan itu kalau orang mengharapkan hidup yang lebih lama dengan memastikan dan merasa pasti bahwa dia masih hidup lebih lama. Wa qisarul amali utawi cendeke pangangan iku tarkul hukmi ninggal mesthekake fihi ing dalem angen-angen bi'an tuqayyidau kelawan yen to gawe syarat ya gawe qayyid sapa wong hu ing amal ya, gawe gawe keterangan nambahi keterangan ya nek bahasa penake dengan menjadikannya relatif tidak memutlakkan. Itu amal itu panjang angan-angan itu dia mengharapkan hidup yang lebih lama dengan memutlakkan. Aku paling masih lama hidupku. Nah itu namanya tulul amal. Tapi kisorul amal itu tidak mutlakan, relatif. Relatifnya seperti apa? Relatif bil istisnai kelawan jabaake masyiatillahi kelawan kersane Allah wa ilmihi lan ilmune Allah fi dzikri dalam nutur. Menjadikan relatif pertama dengan mengecualikan memberi pengecualian atas dasar kehendak Allah dan pengetahuan Allah. Ya. Jadi gini misalnya, aku nanti kalau umurku 30 tahun, kalau umurku sudah 60 tahun misalnya, aku nanti kalau umurku sudah 60 tahun, aku akan melakukan puasa terus-menerus misalnya ngono. Misalnya. Padahal umurnya lagi 15 tahun. Umur lagi lemah, kalau umurku sudah 60 tahun nanti aku akan tobat dan tirakat berpuasa terus-menerus. Titik ngono tok. Itu namanya kepanjangan angan-angan, panjang angan-angan namanya. Ya. Karena memutlakan kalau umurku sudah 60 tahun, ya nek tekan. Ya nek tekan ya takdir Allah, ora sing ngerti sapa. Ndak ada yang tahu. Namanya panjang angan-angan. Nah, kecuali direlatifkan insya Allah. Aku nanti insya Allah kalau sampai umur 60 tahun insya Allah. Itu namanya mengecualikan dengan atas dasar kehendak Allah. Kalau memang Allah menghendaki aku nanti mencapai umur 60 tahun, itu namanya mengecualikan atas dasar kehendak Allah. Istisna bi masyiatillah wa ilmihi. Ya. Fi dzikri ing dalam nutur au bi syarti solahi itu kelawan syarat kebagusan fil iradati ing dalam kepinginan. Memberi syarat kebagusan artinya piye Ustaz? Aku apa cita-citamu dadi apa cita-citamu? Cita-cita dadi apa? Cita-cita dadi dokter pokoknya ya. Aku kepengin menjadi dokter. Kalau memang itu baik buatku. Itu namanya memberi syarat kebaikan. Ya, aku besok akan ini kalau memang itu baik buatku. Paham? Itu memberi keterangan, memberi syarat kebaikan. Kalau memang baik, kalau enggak ya mudah-mudahan enggak. Ya, nah faidan mongko nuli nalika iku Indakarta nalikane nutur sira utawa eling sira utawa nutur sira hayataka ing urip ira oleh nutur kanthi muni piye bi anni aisyu ba'da nafasin sanin
kelan sedune ingsun wa aisu bakal urip ingsun ba'da nafasin sa'anin ing dalem sause ambekan kang kedua atau saatin saniatin to saat kang kedua au yaumin sa'anin utawa dina kang kedua bil hukmi kelan mesthekake wal qatilan ya mesthekake fa anta mongko ta siraku amilun wong kang angen-angen wadal kau ta mengkono-kono angen-angen mingkasa ing siraku maksiat idwa krana utawi dalik iku hukmun netepake al ghaibi ngatasi perkara kang gaib. Kalau kamu mengatakan aku akan hidup, ya aku kan 5 menit lagi pasti masih hidup aku. Muni ngono. Aku akan hidup besok, aku akan hidup dalam napas berikutnya. Aku akan hidup pada saat yang berikutnya, aku akan hidup besok pagi. Itu memastikan seperti itu namanya berangan-angan dan itu maksiat. Itu maksiat, tidak boleh. Karena apa? Karena kamu memastikan sesuatu yang gaib, sesuatu yang kamu tidak tahu, kamu pastikan. Kamu tidak tahu, memastikan sesuatu yang gaib itu tidak boleh. Nah, fa in qayyat tahu, mongko lamun gawe qayyat sirahu ing zikir bil masyiati kelawan kersane Allah wal ilmi lan pengetahuan Allah ya bil masyiati kelawan kehendak wal ilmi lan pengetahuan minallahi sanging Allah ya fakulta mongko ngucap sira aisu insyaallahu utawa au in alimallahu an aisha utang ngucap sira aisu bakal urip ingsun insyaallah lamun ngersakake sapa Allah au in alimallahu lamun pirsa sapa Allah Gusti Allah ana Isa ing yen to bakal urip ingsun lha ngono iku jenenge mengecualikan dengan kehendak atau dengan ilmunya Allah ya. Aku masih akan hidup jika Allah menghendaki utawa jika Allah mengetahui bahwa aku masih akan hidup, itu namanya memberi pengecualian dengan masyiah atau ilmu Allah. Faqad kharasta mongko teman-teman wis petu sira an hukmil amali saking hukume angen-angen. Kalau kamu kecualikan dengan seperti itu berarti kamu tidak sedang berangan-angan. Wa wusifta lan den sifati sira bitarkil amali kelawan ninggal angan-angan. Dan kau dikatakan sebagai sudah meninggalkan angan-angan. Wa kadzalika lan kaya mungkon mazkur in arad talamun ngarepake sira hayataka ing urip pira lil waqti tsani maring wektu kang berikutnya qatan kelawan mesthekake fa anta mangutahe sira ku amilun angen-angen sira. Dan kalau engkau menginginkan hidup lebih lama secara mutlak dan tanpa ada syarat, pokoknya aku ingin hidup 1000 tahun lagi. Aku ingin hidup 1000 tahun lagi. Cuma dengan titik, aku ingin hidup 1000 tahun lagi, titik, kotan. Ya. Itu namanya angan-angan. Ya Allah. Yo mulane penting ngaji ngene iki cah cilik-cilik penting ngaji ngene iki ya, Jung ya. Penting ben ngerti ngono lho, soal ngamalnone ya muga-muga diparingi kekuatan iso ngamalno. Sing penting ngerti dhisik. Aku iku rada telat ngaji iki, ndek cilik durung ngaji iki, tidak ngerti. Aku biyen niku pengen roh donya ngantek aku duwe kaos tak tulisi aku ingin melihat dunia dengan mata kepalaku sendiri. Aku apa-apa kok krungu kabar tok jare kono ana Amerika, kono ana Eropa, ana Mekah, ana Madinah krungu-krungu tok kepengin roh dhewe ngono karepku. Mergo wektu iku durung ngaji iki aku dadi tak mutlakno ngono iku. Tak mutlakno ngono iku. Ya Allah, modal ora apik, niku ora apik. Jenenge angan-angan, kalau cuma ngomong begitu itu namanya angan-angan. Tapi wa in qayyata, lamun gawe qayyid sira iradataka ing
kepinginan nira bisyartis solahi kelawan syarat kebagusan kharasta mongko metu sira an hukmul amali saking hukume angen-angen wa usif talan den sifati sira biki soril amali kelawan cendeke angen-angen min haisu tarakta saking sekirane ninggal sira al hukma ing mesthekake fi ing dalem angen-angen ya fa alika moko wajib ing atas sira bitarkil hukmi kelawan ninggal mesthekake fi dzikril baqai ing dalem nutur kelanggengan wa iradatihi lan ngarepake kelanggengan ya. Nah lain kalau ini diberi tambahan keterangan syarat kebaikan. Jadi misalnya, aku ingin hidup 1000 tahun lagi kalau memang itu baik bagiku. Dunia akhirat. Dunia aku biar ya aku ingin melihat dunia dengan mata kepalaku sendiri kalau memang itu baik bagiku. Dunia dan akhirat. Ngono kudune. Kalau kita memberi syarat kebaikan seperti itu namanya apa namanya? Namanya tidak berangan-angan. Kalau tidak diberi syarat kebaikan, wah nyalon bupati, aku ingin menjadi bupati, titik. Nah, itu jenenge angan-angan. Tapi kalau aku ingin menjadi bupati, kalau itu baik bagiku dunia akhirat. Nah, itu baru apa namanya? Tidak dianggap, tidak masuk hukumnya berangan-angan. Ya, insyaallah. Penting ya. Nah, wal muradu ta kang den kersakake bidzikri kelawan nutur ning kene iku zikrul qalbi nuture ati. Jadi ini bukan kok soal ngomong dengan mulut, bukan soal ngomong dengan lisan, tapi soal hati, isi hatinya bagaimana. Ya. Sumal muradu nuli kang den kersakake minhu saking zikir iku at-tatwinu netepake ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mazkur wa tasbitu lan yo netepake lil qalbi maring ati alaihi ing atase dzalik. Ya. Jadi ini soal hati, apakah kalau hati ya namanya apa namanya membicarakan keinginan untuk hidup lebih lama, keinginan tentang sesuatu yang belum terjadi, ini soal hati, bukan soal omongan saja, tapi soal apa yang ada di dalam hati. Ya. Jadi apa yang ditetapkan di dalam hati. Fafham mongko mahamono sira dzalika ing mungkon-mungkon mazkur rasidan hale oleh pituduh insyaallah ngersakake sapa Allah Gusti Allah Azza wa Jalla. Fahamilah ini soal hati, bukan hanya soal omongan saja, tapi harus kita waspadai apa yang ada di dalam hati kita. Sumal amalu nuli utawi angan-angan iku durbani ana rong werna. Sing siji amalul ammati yaiku angen-angene wong awam, amalul ammati angen-angene wong awam. Wa amalul khossati angan-angane wong khusus. Angan-angan itu dua, ada angan-angan orang umum dan angan-angan orang khusus. Fal amalul amalul ammati mongko utahe angan-angane wong umum, wong awam iku anturi dayen to ngarepake sira al hayata ing urip wa baqa lan nanggeng li jam dunya krana arah ngumpulake donya wa tamattu'i lan enak-enakan biya kelawan donya. Ya. Wa hadhi utawi iku maksiat mahdotun kang mulus. Ya. Angan-angan dari orang umum itu adalah keinginan untuk hidup lebih lama, untuk mengumpulkan harta dunia lebih banyak dan untuk menikmati dunia. Angan-angan semacam ini adalah maksiat yang apa namanya? Yang mulus, artinya maksiat yang memang benar-benar maksiat. Wadidua utai wali ane amalul ammah iku kisor amali cendeke pengangen-angen. Kebalikan dari amalul ammah ini, angan-angene wong awam iki ya memendekkan angan-angan, kisorul amal, memendekkan angan-angan, enggak usah berangan-angan tentang hal-hal yang jauh yang belum terjadi.
Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala Fadarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasaufa ya'lamun. Fadarhum mongko ninggalo sirahum ing wong-wong kafir ya'kulu hale padha mangan sapa wong kafir yatamatta'u lan padha enak-enakan sapa wong kafir yulhihim lan gawe lali ing wong kafir sapa al amalu pengangen-angen fasaufa ya'lamun mongko bakal ngerteni sapa wong kafir. Orang-orang itu orang yang tidak mengenal akhirat, orang yang tidak mengenal Allah, biarkan saja mereka itu makan minum sehari-hari, berenak-enakan dan angan-angan mereka membuat mereka lupa pada nasib mereka di masa depan. Ya, nanti mereka akan mengetahui apa yang akan terjadi dengan diri mereka. Wa amal khassatu anapun utawi angen-angene wong khusus iku fa anturida mongko iku yen to ngarepake sira al-baqa ing langgeng li itmami amali khairin krana arah nyempurnakake ngamal bagus fihi ing dalem baqa ya li itmami amali khairin krana arah nyempurnakake ngamal bagus titik ngono. Ya, angan-angannya orang khusus itu siapa? Orang-orang yang mengenal Allah, orang-orang yang mengenal agama, ya. Orang-orang yang mengenal akhirat, tahu surga neraka baik buruk. Nah dia ini berangan-angan untuk hidup lebih lama supaya bisa menyempurnakan amal-amal kebaikannya. Ya. Aku ingin hidup lebih lama supaya bisa beribadah lebih banyak sehingga mengumpulkan pahala lebih banyak. Aku akan berpuasa terus selama 10 tahun misalnya begitu. Ini angan-angannya orang khusus. Berpuasa terus selama 10 tahun itu baik enggak? Ya baik-baik aja. Tapi kalau dimutlakan, nah itu yang menjadi angan-angan itu. Ya, fihi ku tetep ing dalam angan-angan khotorun ta'i kekhawatiran. Wa huwa utawi khotor iku ma barang layas taiqinu. Kang orang yakinake sapa wong as-sholaha ing kebagusan. Lahu kedue wong fihi ing dalem ma ya apakah kalau kamu beribadah terus selama sekian tahun itu baik bagimu atau tidak? Belum tentu. Tidak ada keyakinan dalam hal itu. Karena apa? Karena kamu hanya melihat pada bentuk luar dari kebaikan itu, tapi apakah itu akan menjadi nasib baik yang hakiki bagimu atau tidak? Kamu tidak meyakinkannya, kamu tidak memastikannya. Jadi ini keterangan fa innahu mongko sedune angen-angen niku rubama yakunu terkadang ana apa angen-angen nu khairun muayyanun kebagusan kang den nyatakake layakunu kang ora ana lil abdi tetep kedue kawula fi ing dalem angen-angen au fi itmamihi utawa ing dalem nyempurnakake angen-angen apa solahun kebagusan. Ya, misalnya ini. Besok aku akan sholat duha 8 rakaat. Besok aku akan sholat duha 8 rakaat. Wes. Nah, sholat duha 8 rakaat itu apa itu? Itu baik.
Tapi apakah kalau kamu lakukan itu akan menjadi baik bagimu atau tidak? Siapa yang tahu? Belum tentu loh. Kadang-kadang itu ada sesuatu yang kelihatan baik, tapi tidak menjadi baik bagi orang yang melakukannya. Kenapa? Kenapa mungkin tidak menjadi baik? Yaiku bi an yaqa'a kelawan yen to tumiba sapa wong bisa bebi kelawan sebab khair fi ujbin ing dalam ujub wa afatin lan ponco boyo. Nah sekarang kalau misalnya orang betul-betul melakukan sholat 8 rakaat tapi kemudian ujub, berbangga diri, merasa bangga dengan dirinya sendiri, sehingga masuk ke dalam bahaya. Ya, layakumu ora jumeneng ya layakumu kang ora jumeneng biya kelawan afat apa hadal khairu ikilah kebagusan. Ya terkadang ada kebaikan yang kelihatan tapi bagi orang melakukannya tidak menjadi kebaikan. Belum tentu menjadi kebaikan. Bisa saja menjadi kejelekan bagi orang yang melakukannya, yaitu misalnya kalau dia kemudian karena melakukan hal yang kelihatan baik itu menjadi ujub, berbangga diri atau masuk ke dalam bahaya yang apa? Yang apa? Bahaya yang tidak apa maksudnya layak? Ngene ding. Layaku mukang ora jumeneng sapa kawula biha kelawan afat hadal khaira ing ikilah kebagusan. Ngono. Hah? Ngono. Layaku mukang ora jumeneng sapa kawula ya biha sebab afat hadal khaira ing ikilah kebagusan. Mungkin saja ketika dia melakukannya dia terkena macam-macam afat tertentu seperti ujub dan lain-lain, riya misalnya, yang membuat dia tidak menegakkan, dia tidak menegakkan kebaikan yang dia lakukan itu. Artinya ya dia tidak mendapatkan pahala. Ya, sholat sunat itu baik, tapi kalau seorang melakukan sholat sunat itu dan kemudian dia terkena macam-macam bahaya seperti ujub dan riya, yes, dia sama saja seperti tidak melakukan sholat, sama aja karena pahalanya kan hilang, karena terkena ujub atau riya atau lain-lain. Sholatnya menjadi sama seperti tidak melakukan, padahal dia lakukan. Paham ya? Ini ya, maka ya tidak bisa itu sebabnya tidak boleh dimutlakan. Jadi gimana caranya? Faidan mongko
nuli nalika iku laisa ora ana iku abdi kedue kawula idap tadaa nalikane ngawiti sapa kawula fi sholatin ing dalem salat au sawen to poso au ghairi utawa liyane poso apa ayahku ma yen to mesthekake sapa kawula bi ana kelan sedune kawula iku yutammimuhu bakal nyampurnake sapa kawula hu ing salat to poso utawa liyane idhua krana utawi itmam iku ghaibun ghaib ya. Sesuatu yang belum puasa ya dia tidak bisa memastikan bahwa dia nanti akan menyempurnakan sholat atau puasanya itu tidak bisa karena sempurna tidak sempurna ketahuan kalau sudah selesai ketika mulai tidak ada yang tahu apakah kita bisa menyempurnakan ini atau tidak ya ketika mulai nah wala ayak sidalan ora nek yen to nejo sapa kawula zalika mengkono-kono itmam qat'an kelawan mesthekake li annahu krana sedune kelakuan iku rubah malayakunu terkadang ora ana iku lahu tetep kedue kawula fi ing dalem itmam apa solahun kebagusan. Yang pertama, ketika dia mulai mengerjakan, ketika kau mulai puasa besok, dung pajar mulai puasa, ya, kamu tidak bisa memastikan bahwa kamu akan menyempurnakan puasa sampai maghrib, tidak bisa memastikan. Siapa yang tahu? Wong baru mulai, ya toh, belum tentu. Jone ora muka, saat durung maghrib. Siapa yang tahu? Jone ora terus mati. Siapa yang tahu? Enggak ada yang tahu. Tidak bisa memastikan. Itu yang pertama. Dan kedua, kalau bisa sempurna sampai maghrib, itu baik enggak bagi dirimu. Itu juga belum tentu baik buat diri yang melakukan. Ya. Nah, bal yuqayyida balik yen to gawe qayyid sapa kawula dalika ing mungkon-mungkon ibadah bil istisnae kelawan jabake au bisyarti solahi utawa kelawan syarat kebagusan liyakluso supaya selamat sapa kawula min aibil amali saking cacate pengangen-angen ya. Maka sebaliknya seseorang itu harus mengecualikan insyaallah atau bisyarti solahin ya, kalau baik buatku. Semoga menjadi baik buatku supaya dia selamat dari cacatnya angan-angan. Qala Allah Ta'ala ketika Allah Ta'ala li nabiyhi maring nabine Allah kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piye dawuh Gusti Allah wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun zalika godan illa ayyasha Allah ya. Wala taqulanna lan ojo ngucap temen sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam li syai'in maring suci-wici ngucap inni sedune ingsun ku fa'ilun nglakoni ingsun dalika yang mengkono syek godan ing dalam seesuk illa ayyasha Allahu kejaba yen to ngersakake sapa Gusti Allah. Nanti kudu ditambahi insyaallah, harus ditambahi insyaallah. Wa diddu hadzal amali utawi waliane iki angen-angen fima ing dalam barang kala kang dikesepal ulama para ulama iku an-niyatul mahmudatu niat kang terpuji. Kebalikan dari amalul khosoh, dari angan-angannya orang khusus, itu adalah niat yang terpuji, an-niyatul mahmudah. Wa inna ma qalu, lan aing pestine padha ketika sapa ulama zal kang mengkono-mengkono aran niat mahmudah, istilah para ulama mengistilahkannya dengan niat mahmudah itu ala dorben ing atase sawijining werna minal ittisai saking perluasan makna. Ya. Jadi istilah niat mahmudah itu dipakai dengan
di dalamnya ada nuansa perluasan makna. Li'anan nawi krana sedune wong kang niat bin niatil mahmudati kelawan niat kang terpuji iku yakuno ana sapa wong kang niat iku mtanian kecegah minal amali saking angen-angen. Terpuji karena apa? Karena orang yang niatnya terpuji dia itu berarti bersih dari angan-angan. Fa hadza mengko tawiki hukmul amali hukume angen-angen. Wa niatul mahmudatu utawi niat kang terpuji, niat mahmudah qad masat krana teman-teman gepok mendesak apa al hajatu hajat butuh ilaiha maring niat mahmudah wa ila ma'rifati lan maring ngerteni niat mahmudah ma'anha serta sedune niat mahmudah iku al aslul asilu pokok kang den kukuhake al aslu pokok al asilu kang den kukuhake. Qalu ngendika sapa para ulama rahimahumullah fi hadya ing dalam batasane niat mahmudah ya al jami'i kang ngumpulake at-tami kang sempurna ya. Para ulama ya karena kita sangat perlu memahami apa itu niat mahmudah dan mengetahui batas-batasnya karena niat mahmudah itu betul-betul persoalan yang pokok di sini, persoalan yang mendasar sekali. Maka para ulama kemudian menetapkan satu definisi batasan yang komprehensif, yang menyeluruh, yang utuh, yang sempurna. Yaitu apa? Gimana kata para ulama? Antan niat shahihata, sedune niat kang bener, al mahmudata kang terpuji, kang den puji, iku iradatu akhdhi amalin ngarepake nandangi ngamal mubtadaen kang den kawiti apa biya amal qabla sairil amali ing dalem sadurunge sakwenehe pira-pira amal bil hukmi kelawan netepake ma iradati itmamihi sertane ngarepake sampurnane amal bitahwid lan pasrah wal istisna ilan njabaake. Niat shahihah mahmudah, niat yang benar yang terpuji itu niat untuk mulai melakukan satu amal dengan memastikan bahwa aku mulai melakukan amal ini dan menginginkan untuk menyempurnakan amal itu dengan catatan pasrah kepada Allah dan mengecualikannya dengan kehendak Allah atau dengan kebaikan bagi dirinya. Ya, berarti ketika mulai usolli fardhu subhi ada'anillahi ta'ala Allahu Akbar menetapkan bahwa aku memulai sholat. Tapi di dalamnya ada keinginan, ada kehendak untuk menyelesaikan sholat itu sampai selesai, sampai sempurna. Apabila memang dikehendaki oleh Allah dan apabila menyempurnakan salat itu menjadi kebaikan buat dirinya. Menjadi kebaikan buat dirinya artinya bagaimana? Sholatnya selamat, pahalanya utuh. Tidak rusak karena ujub, karena riya, dan karena hal-hal yang lain. Paham? Ini namanya niat yang mahmudah. Ya. Allah. Nek kepengen potong kompas, pengen potong kompas di pasarno kait awal. Bismillahirrahmanirrahim. Aku salat iki sing ngobahne pangeran Allahu Akbar. Mbah kono ngono ae. Iku jenenge potong kompas pasrah karo pangeran. Aku iso ngene iki sing ngobahne pangeran, pitulungane pangeran mbah kono. Ya, ngono. Nek ana ganjaran ya paringane pangeran aku yo ora diobahne ora iso ngene. Wis pangeran karep-karepe pangeran dhewe kono. Ngono ae wis. Ya, jenenge potong kompas enak. Ya Allah, ya Allah.
Naam. Fa in kila mongko lamun den takokake fali majaza mongko krana napa jaza wenang apa al hukmu netepake fil ibtidai ing dalem kawitan wa jabalan wajib apa at-tafwidu pasrah wal istisna'u lan jabaake mengecualikan fil itmami ing dalam nyampurnaake. Kalau ketika memulai itu boleh memastikan, kenapa untuk soal menyempurnakan harus pasrah dan mengecualikan dengan kehendak Allah dan dengan kebaikan bagi dirinya? Kenapa begitu? Yuqalu den jawab lahu maring wong sing takon li faqdil khotori krana ora anane kekhawatiran fil ibtidai ing dalam ngawiti. Karena kalau ketika memulai itu tidak ada kekhawatiran, tidak ada bahaya, dengan memastikan itu tidak ada bahayanya. Idhua krana utawi wong iku fi hal ibtidai dalam tingkah ngawiti, ya. Idhua krana utawi wong fi hal ibtidai dalam tingkah ngawiti iku lae saura ana sapa wong bisaen lan siji mutarohin yang den tunda. Kok angka? Ngene, idhua krana utawi netepake al hukmu memastikan fi hal ibtidai dalam tingkah ngawiti iku laisa ora ana apa hukum netepake iku bisain kelawan siji-siji mutarohin kang tertunda angka saking sira. Ngono. Karena ketika kamu mulai enggak ada yang ditunda, ya kamu sudah mulai, enggak ada yang ditunda dari ini. Kamu memastikan memulai ibadah itu. Ya pada saat kamu mulai, sehingga tidak ada yang tertunda. Kalau itmam kan nanti. Itmam itu terjadi nanti, tapi ibtidak itu terjadi saat kamu mulai. Tidak ada yang tertunda dari itu. Ya. Maka tidak ada kekhawatiran. Karena memang kamu sudah mulai nyatanya. Ya. Tapi kalau itmam itu nanti belum, kamu tidak tahu. Nah, sedangkan ya dan walidubutil khotori lan krana tetepe kekhawatiran fil itmami ing dalam itmam ing dalam nyampurnake ya idhua krana utawi itmam iku yaqo itu mibawa itmam fi waqtin mutarohin ing dalam waktu kang tertunda, karena itmam itu terjadi nanti bukan sekarang. Fa fihi mongko iku tetep ing dalam itmam al khotoroni utawi kekhawatiran loro, khotorul wusuli sing nomor 1 yaiku kuwatir tekan, tegese kuwatir tekan apa orane, ya. Kekhwatirane tumeka, tegese kuwatir tumeka apa ora. La tadri ora ngerti sira hal tasilu ana tumeka sira ila zalika maring mengkono-mengkono itmam amla utawa ora. Kamu tidak tahu apakah kamu nanti akan bisa menyelesaikan sholatmu atau tidak, kamu tidak tahu. Dari mana tahu? Kalau mulai ya kamu sedang mulai, tapi apa kamu bisa melaksanakan sampai selesai? Tidak tahu. Wong itu nanti kok. Tidak ada yang tahu, masih gaib. Ya. Nah. Itu kekhawatiran yang pertama. Ya, wa khatarul fasadi lan kekhawatiran rusak. Wah, rusak apa ndak ini nanti amal nih? La tadri orang ngerti sira hal fi dzalika. Ana ta iku tetep ing dalem mengkono-mengkono itmam solahun utawi kebagusan. Amlau utawa ora? Apakah nanti sesudah sholat kamu akan ujub? Apakah ada riak di situ dan sebagainya? Siapa yang tahu? Enggak tahu. Faidan mongko nuli ing dalem nalika iku wajib apa istisna unjabaake di khotor wusuli maring krana arah kuwatir tumeka wa tafwidi lan masrahake la faidan mongko ing dalam nalika iku wajib apa al istisna unjabaake tegese jabaake dengan kehendak Allah insyaallah jabaake dengan kehendak Allah li khotorul wusuli krana kekhwatirane wusul. Di kekhawatiran wusul itu menjadikan wajibnya insya Allah.
Karena kita tidak tahu kita bisa selesaikan atau tidak, ya insya Allah kalau Allah menghendaki. Ya. Wa tafwidul lan wajib apa at-tafwidu pasrah li khotoril fasadi krana arah kekhawatiran rusak, dan kita pasrahkan kepada Allah karena kita tidak tahu apakah menyelesaikan sholat itu menjadi baik bagi kita atau tidak. Kita pasrahkan, semoga Gusti Allah menjadikannya baik untuk kita, ngono ae. Faida hasolat mongko nalikane hasil apa iradatu kepinginan ala kehendak ala hadhi syuruti ing atase ikilah pira-pira syarat takunu mongko ana apa iradah khina idin ing dalem nalika iku ana niatan mahmudatan niku dadi niat kang den puji mukhrajatan kang den tokake an hadil amali saking batesane angen-angen wa afatihi lan pira-pira wa afatihi lan bahayane angen-angen. Kalau syarat-syarat itu terpenuhi di dalam kehendak kita, maka kehendak itu menjadi niat yang mahmudah, niat yang terpuji dan tidak termasuk dalam angan-angan yang berbahaya. Ya, fata amal mongko angan-angan sira pikirkanlah, camkanlah hal ini jiddan kelawan temenanan fahadi mengko utawi iki iku hadi ya sempurnane keterangan iki. Wa alam lan ngerti sira anna hasna qisaril amali stune bentenge cendeke angen-angen niku zikrul mauti eling mati. Bagaimana kita membentengi diri supaya bisa tetap pendek angan-angan kita, tidak menjadi panjang angan-angan. Caranya dengan ingat mati. Wa hisnu hisnihi utawi bentenge benteng kisoril amal iku dzikru fajaatil mauti eling ndadake mati. Bahwa mati itu bisa mendadak. Ingat bahwa kita akan mati dan ingat bahwa mati itu bisa mendadak. Ya. Allah. Wa akhdhi lan eling apa jenenge nyambre mati ya. Ngalape mati ala hurratin ing atase keadaan tertipu wa ghaflatilan keadaan lalai. Bahwa mati itu bisa datang ketika orang sedang dalam keadaan tertipu oleh dunia dan keadaan lalai. Ya, wa wahale utawi wong fi hururin tetep ing dalam kahanan tertipu wa futurin lan ngelokro, dalam keadaan ngelokro ya, dalam hal ibadah ya, tertipu oleh dunia dan ngelokro dalam hal ibadah. Fahtahfiz mongko ngrekso sira bihadil jumlah kelawan nikilah jumlah ya. Wa hasilha lan ngasilake sira ha ing hadil jumlah muwafaqon hale den paring pitulungan fa innal hajata mongko sedune kebutuhan ku masatun mendesak ilaiha maring jumlah wa ta'lan ninggalo sira angka saking ira tadyi al waqti ing ngilangake wektu fil qili wal qali ing dalem omong ngene omong ngono. Kilqol itu omong kosong. Omong ini omong ngono ya. Ana sing muni ngene, ana sing muni ngono, tinggalan wis ora usah mbok ladeni. Ya wa mulahatir rijali lan bantah-bantahan ing pira-pira wong. Sudah pokoknya ini aja pahami dan kamu tidak perlu lagi memperpanjang perdebatan soal ini. Enggak usah, kalau udah orang ngomong apa aja biarkan aja, enggak usah diladeni. Enggak usah buang-buang waktu dengan omongan begini, omongan begitu dalam hal ini. Semua yang diterangkan di atas sudah cukup, jalankan saja dengan sungguh-sungguh. Ngono ae wis. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-muwaffiqu zat kang paling pitulungan bi fadlihi kelawan keutamane Allah. Na'am ammal hasadu wallahu a'lam.